Dais laus. Chaw tim nej li os. Tus daim pab. Mus pab rub laus daim qhov ntoo tuaj ntawm ob rub tes. Rub tes tawm sab nraud ne. Los, tawm los ne. Ua ntsais tau na, ua ntsais yoj na. Ua ntsais los. Ua ntsais yoj na na, cov tsis yoj tas ua ntsais yoj mas. Los pab, pab saib saib daim qhov ntoo. Yog daim qhov ntoo. Ib ntsis los yeej daim los. Los yeej daim, ib ntsis pab mam kwv maiv los. Los ab tav li os. Vam lug los vam los. Vam los xwb peb nkawd zaum ntag. Lam muaj pauv mas. Neeg nkag sib txiam, nkag lawv chaw du tag. Ob tug zaum tsis li koj puag ntag. Daim qhov ntoo ntawm koj. Yog, daim qhov ntoo puas mob? Puas yog daim qhov ntoo? Cia tias ob qhov siv sab ntsav kom nws tuav tsis deb sab ntsav kom tsis thib npav pov seb. Hov tsis tshua qab toom cia os. Ob tsis tiav ntawd, ob tiav ntawd nws hov ntawd ntshe ib los tim ob. Mas mas os. Tsom ntsoov saum ntoo na. Nyiam dais tawv ces tsis muab nws txiav kiag thiab na.